Val, y hoy salió mucho más el sol, así que tal vez nos esté invitando a disfrutar este fin de semana. ¿Cómo se va a portar el clima en estos días? Bueno, la verdad que tuvimos unos días tanto hoy como ayer hermosos, muchísimo sol. Sin embargo, mañana va a cambiar un poco el patrón del viento, así que no sé si vamos a tener tanto sol como tuvimos el día de hoy. Pero la buena noticia es que bajan las probabilidades de precipitaciones. Hablando de lluvias, miremos a nuestro radar Max Defender 8. En estos momentos estamos teniendo algo de lluvias persistentes que quedaron de esta tarde, más que nada en los condados de Pasco, hay algunas lluvias intensas ahí. También estamos viendo, miren esto, en el sur de Highlands hay algunas lloviznas, más que nada moderadas, no tan intensas, pero en las próximas horas nos iremos secando. Eso es la buena noticia y vamos a despertar con condiciones secas también, lo que significa es que mañana vamos a tener un día de lluvias irregulares para el día viernes. Mirando nuestra cámara en vivo podemos ver que tenemos temperaturas en 83 grados, el punto de rocío está en 80, lo que significa es que definitivamente se siente bastante húmedo si estamos al aire libre. Y hoy es jueves, así que bueno, sé que muchas personas deben estar disfrutando de esta nochecita, ya casi empieza el fin de semana. Mañana vamos a alcanzar las temperaturas en los bajos 90 grados y va a haber pocas lluvias en comparación a lo que vimos el día de hoy, y sí vamos a tener algunas condiciones algo ventosas, y eso va a ser por los vientos provenientes del oeste que van a estar empujando. Vamos a amanecer con temperaturas más que nada en las zonas costales en los bajos 80 y altos 70 grados. Vamos a estar en los mediados 70 en los condados del interior y también en los bajos y mediados 70 para nuestro Nature Coast. Hablemos de lluvias. Mañana vamos a amanecer con condiciones secas, como podemos ver a las 7 de la mañana, y va a ser después del mediodía que algunas de las tormentas comienzan a aparecer. Se van a desarrollar mayormente cerca de la costa, pero nuevamente por estos vientos provenientes del oeste van a empujar a las lluvias a que se vayan para el lado este, o quizás van a afectar más que nada a nuestros condados del interior antes de hacer eso. Pero a las 6 de la tarde, miren, aquí estamos mayormente secos. Para el sábado por la mañana vamos a amanecer con condiciones secas también, como podemos ver, y vuelve a pasar un patrón similar. Vamos a ver algunas lluvias dispersas, como vemos aquí después del mediodía, eso de las 2 de la tarde, más que nada para nuestro Nature Coast y nuestros condados del interior también. Y después de las 6 de la tarde vamos a ver que todo lo que es nuestra área va a estar mayormente seco. Ahora sí, el sábado por la noche definitivamente no es que no vamos a ver muchas lluvias. El domingo, sin embargo, es posible que amanezcamos con algunas tormentas, como podemos ver en nuestro Nature Coast, y sí va a haber más probabilidades de lluvia el día domingo, así que ténganlo en cuenta para sus planes de fin de semana. Miren esto, a las 2 de la tarde vamos a seguir viendo lluvias. Las probabilidades de precipitaciones tenemos un 40% para el viernes, para el sábado un 30%, el domingo vuelven a aumentar con un 50%. Mirando a las condiciones, lo que está sucediendo en nuestras islas, en Cuba y en Puerto Rico, las temperaturas están bastante cálidas, altos 80 y bajos 90 grados, como podemos ver. En Puerto Rico estamos en esos altos 80 y también bajos 90, y estamos monitoreando el Atlántico porque aquí está la tormenta tropical Don, que no se quiere ir a ningún lado, pero también estamos monitoreando un área de interés que en estos momentos son nada más que lluvias desorganizadas. El Centro Nacional de Huracanes le está dando un 30% de probabilidad de desarrollo en los próximos 7 días. Para su pronóstico completo, no se olvide que mañana con un 40% de probabilidades de lluvias irregulares, baja la lluvia para el sábado nada más con un 30%. Este es su pronóstico, volvemos con Vlad.